Kardom Karbi Anglong arat an, aphrangsi nangtum kachinghon-nei All India 24x7 News ahin pen nangtum aphan suri suri kardom pajir-iklo. Lasi non neli kedo lake Duarbagori Lakha 26 a-constituency angkang alongsi do, neli jasemet karjap adim labangso along klam mate bangso apirthe lake lahelo, Karbi Anglong lapen labang abangke ingdeng 77 Lokhimon Karcho ningkan 2025. Labangso adim lake, adim lake Sarthe Lekthe Lokhimon Adovan. Labangso adim alongsi non pini pen kechenglo. Lasi Lokhimon Ashram aphan kekroi mate Lokhimon adhorom kekroi arat do-an lake pini pen ke niphai phli, lake pingthangthang niphai phli pen pini pen abangke kechenglo. Ke pini lapen penap an alangtum program doponji, labangso program along ladak sai angdeng kopi pisi kedo ma lapen kopi pima dak kecheng pen kejut karcho labangso ajai mek itum kecheng pen kejut nangtum aphan paklang. Lasi non neli dovan along an, dovan along nangle-etlo, labangso nangtum theklong la nangtum pendeng sumpot nangtum theklong chinilo. La ilitum la pendeng sumpot lake ilitum la juntu achor kedotang atum, achor kedotang atum pulote koson apendeng sumpot si kachingthang nangji ma, labangso Karbi aron niyom niti aron ateng pen. La non nangtum la ke-et nangtum theklonglo, labangso abangke ilitum lake achor kedotang atumlo, ilitum angjir achor kedotang atumlo. Lapen hala juntu ilitum a-dress ilitum theklonglo Karbi apendeng sumpot hala akelok kachipendeng atum labangso abangphu atum abangke Sami lapen Tharipo atum, halatum abangke risomar lapen korjang. Lasonsi itum theklonglo, lapen anpar tame la mate sarmar, latum abangke itum theklonglo, itum kadokave ta chinilo, labangso alangtum apendeng sumpot, itum sa kachingthang lasi Karbi aphan aman apeng pen chenglok lapen kaprek kaprek sitame dak kachipipon do, mate itum thekponlonglo, kada dak kaprek a-dress itum ke-enpon theklongle, mate apendeng sumpot kaprek apendeng sumpot ke-en thekponlongle. Lapen isi abangke neli jasemet non nangtum Karbi Anglong arat aphan kepachini ke. Non abangke nangtum ladak kadokave Kurusar Hemphu Lokhimon aphan kekroi arat do-an. Alangtum abangke non itum theklonglo. Ningkan isi pen labangso lake isi lake, lagoon kedo, labangso lagoon non kachelar, mane akimi, ningkan kimi ason athak si alangtum tame akimi apendeng, mane lagoon akimi pini pen chelarponlo, non pen komo ningkan isi an, ningkan isi an apharman an labangso lagoon non kachelarponlo. Tangte labangso aputhak kecheng pen kejut mo arjupon thusi. Kardom, nelimen Haripo Siason Tokbi. Lasi nelitum Lokhimon adhorom ingdeng 77 asengkan nangkepleng. Lasi nelitum Thangthang niphai kethom pen cheng-iklo. Lasi pini an abangke Thangthang niphai phli nangkechok. Lasi nelitum Lokhimon adhorom, nelitum Lokhimon aphan kekroi arat kedo-an abangke pini Thangthang niphai phli arni abangke nelitum adap apor baji 7 abangke nelitum kurupo aphan manpeng choklim pen man chehodai pen puthot nelitum non kurupo aphan manpeng choklim pen chehodaidet pen aphi nelitum kurusar aphan ingpung pho pen archo ponsi non apor, porphai nerkep ra achitim apor abangke nelitum sengkan isek pen sumlek kangthir honjeng kangthir kachelar labangso asai ingdeng si non nelitum chengpon-ikbomlo. Lasi nelitum nanglitum news abitung atum aphan ta kardom pajir-iklo, kardom. Oh, lalo, lasi nelitum Lokhimon aron kekroi arat kedo-an. Lasi nelitum ning aronglo, nelitum aphan Kurusar Lokhon Ingti Hensek nelitum aphan labangso adhorom nangkethan pen nelitum sitame ning arong pen nelitum kadokave sitame lapu kero karcho ponji lapen program schedule ateng pen nelitum sitame kepachun ponji aphansi nelitum abangke chesik ponlo. Lasi nelitum sitame lapu laso bangso ateng ajai mek ateng pen nelitum sitame keklem ponji aphan kadokave nelitum la news abitung atum aphan an sitame nelitum choningri pon-iklo. Nelitum adovan abang, amen abangke Sarthe Lekthe Lokhimon adovan iklo. Lasi nelitum labangso kuru totbit kedo adim adung si non nelitum labangso sitame nelitum non abangke Sarthe Lekthe adovan iklo, lasi nelitum kuru totbit kedo adim adung si nelitum sitame labangso dovan sitame chikim cherang pon iklo.